Si è diviso, si è diviso, guarda che sta Oh, uno è volato via Guarda, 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 si sta a muovere, si sta a muovere Ma io ho paura Guarda, ce n'è uno piccolo che gli gira intorno Guarda, sta scappan via Verso il lago, guarda, guarda, guarda che storia Mamma, è andato Hai capito che l'hiamo ripreso, mamma mia che storia Stai sicuro che è filmato? Ho ripreso tutto, ho ripreso tutto